Чӑваш кино ӳнерӗшӗн пӗлтерӗшлӗ пулӑм Юрий Сергеев режиссер ертсе пыракан пултарулӑх ушкӑнӗ «Наследие» фильм хатӗрлесе ҫитернӗ. Ӑна Шупашкарти кинотеатрсенчен пӗринче пахаларӗҫ. Тулли зал пуҫтарӑннӑ куракансемпе тата фильма ӳкерекенсемпе Надежда Александрова калаҫрӗ. Ку вӑл Юрий Сергеев режиссерӑн иккӗмӗш ӗҫӗ. Икӗ ҫул каялла унӑн «История великого народа» фильмӗ тухнӑччӗ. Халӗ чӑваш халӑхӗн иртни тата пуласлӑхӗ пирки «Наследие» документлӑ картина. Сценари авторӗн Сергей Щербаковӑн историе нумай тӗпчеме тивнӗ. Тӗрӗслӗх енчен таҫта ҫын калан сӑмаххи мар, ученӑйсем тӗпченӗ япаласем. Вӗсем ҫирӗмшар ҫул, вӑтӑршар ҫул ӗҫлесе пухнӑ ӗҫсем, ӗҫсене пуҫтарса, вӑл, паллах, йывӑр самант. Вӗсене пӗр, калӑпӑр, пӗр линине вырнаҫтармалла. Ҫав чи, ман шутпа, йывӑрри пулчӗ пуль. Фильмра республикӑри сумлӑ ӑсчахсене курма пулать. Вӗсем кадрта чӑвашлӑх пирки шухӑшлаҫҫӗ. Пурте тӑван чӗлхен пуласлӑхӗ пирки пӑшӑрханса калаҫаҫҫӗ. Чӑваш хӗрарӑмӗн ачапа Шупашкарта ҫуратать-и вӑл, тепӗр хулара ҫуратать-и, малтанхи сӑмахӗсем чӑваш сӑмахӗсем пулччӑрччӗ. Пирӗн тӗп тӗллев чӑваш чӗлхине, чӑваш халӑхне, чӑваш халӑх культурине сыхласа хӑварма. Ҫавӑнпа эпир халӑха валли хамӑра валли, хамӑр ачасене валли, хамӑр чӑвашлӑх хакне илсе ҫитересшӗн кашни ҫын патне. Фильмри тӗп сӑнар Мучавар. Вӑл ҫитӗнекен ӑрӑва чӗлхене упрама вӗрентет. Арҫын ача ролӗнче Рома Романов ӳкерӗннӗ. Ку вӑл уншӑн ҫакӑн пек пӗрремӗш опыт. Пултарулӑх ӗҫӗ ӑна питӗ килӗшнӗ. Кун пек фильмсем ӳкереҫҫӗ пулсан чӑваш чӗлхин пуласлӑхӗ пур. Фильм 43 минут пырать. Тӗрлӗ сӑн, графика тӗлӗшӗнчен пуян. Ҫавӑнпа пӗр сывламасӑр пӑхатӑн. Халӑх юррисем те кунта урӑхларах илтӗнеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех чӑваш тумӗн кашни пайне сӑнама пулать. Ку ӗҫе шкул ачисене те, студентсене те, ҫитӗннисене те сӗннӗ пулӑттӑмӑр, терӗҫ куракансем. Тӗп шухӑш ӗнтӗ ҫав чӑнах калар, хамӑр чӑваш чӗлхин мал кайрине пӗлмесӗр малашлӑхне пӗлме чӑнах та йывӑр. Вот ҫак пӗтӗмӗшле хам чӑваш пирӗн чӗлхи, халӑхӗ мӗнле аталанса пыни ҫав кӑтартса пани питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ тесе шутлатӑп. Каждый килте пулмалли кино вӑл. Мӗншӗн унта шкул ачи та пӗлет ӑна, студент саны валли та кирлӗ вӑл. И ҫак кино ҫак киноя курсассӑн питӗ нумай информаци илме пулать. Хальхи халӑхӑн вӑхӑт ҫук. И мӗн тунас килет? Вӑл ку кино чӑваш историне ӗмӗрлӗх кӗрсе юлмалла япала. Ку картина питӗ вӑхӑтра тухнӑ мӗне ӳкернӗ япала. Тата ӗҫ сывлӑх пулсан эп вӗсене сӗнетӗп. Ку автор кино авторсен тата ӳкӗнмелле. Ку кинона кӑтартмалла. Мӗнле каламалла, кунта кӑна мар. Пӗтӗм штат Чӑваш Ен пур пин Россиева территоринче илсе кайма интернета кӑлармалла ман шутпа. «Наследие» фильм хальлӗхе прокатра ҫук. Мӗнпур куракан умне кӑларма Мускавран ятарлӑ удостоверени килессе кӗтеҫҫӗ. Ҫакӑн хыҫҫӑн ӑна республикӑри кинозалсенче кӑтартӗҫ. Пултарулӑх ушкӑнӗ вара ҫакӑнпа чарӑнса ларасшӑн мар. Фильмӑн малалли пайне ӳкересси пирки ҫирӗплетсех каларӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Виктор Степанов.